Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba yakk s wigad i d-itabaɛen di la chaîne Kola Cuisine. قبل ما نبدا الوصفة، نبدا بالصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على خير خلق الله، ونقول لكم مرحبا بكم، مرحبا بكم في القناة. إن شاء الله تلقاو ديما الجديد معايا. Am akka tettwalim, aql-i wwiɣ-awen-d la recette n seksu s ubiṣar. Ẓriɣ aṭas i yi-d-yennan u aṭas i yi-d-iqqaren: "Lḥamum-tagi tesbeḍ-aneɣ-d seksu s ubiṣar." Ad wen-d-iniɣ, ih, sbeḍɣ-awen-d seksu s ubiṣar, axaṭer ass-agi, le 13 août, nxeddem imensi n ɣuct. Nessewway seksu s ubiṣar akked uwtuy. Donc, après, akka cwiya, ad wen-d-hedreɣ ɣef ɣuct, d acu i d ɣuct. Ncallah, ad qqiment les traditions-nneɣ, u ad nnernint, ur ttruḥunt ara. اليوم كما راكم تشوفوا وجدت كسكس بالجلبانة مكسرة ولا أبيصار كما نقولوا له حنايا القبايل. هذه عادة من عاداتنا نوجدوه ليلة 13 أوت كعشاء. حنا نقولوا له غشت، ما على باليش إلا عندكم تديروا هذه العادة ولا لا لا. Di la recette-agi ubiṣar, nekkini amek i t-ssewwayeɣ, personnellement, amek i t-ssewwayeɣ, ad ṭṭfeɣ abiṣar, ad t-ssirdeɣ bien, mbeɛd ad t-rreɣ ɣer tkasruṭ, neɣ ɣer tmermiṭ, ad yeww weḥd-s ciṭuḥ, ad s-rreɣ ciṭuḥ n lkemmun, u ad t-rreɣ s afurnu, ad yeww. دوكا نمد لكم طريقتي كيفاش نطيب هاد la sauce. D'abord la sauce تاع الجلبانة مكسرة، نحكم جلبانة مكسرة، نغسلها مليح، ومن بعد نحطها في كاسرونة ولا في قدرة، نحط فيها الماء وندير فيها شوية كمون ونحطوها على النار باش تطيب نص طياب. Di la recette n wass-agi, bien sûr, neḥwaǧ le poulet neɣ awtuy, axaṭer nint les traditions neɣ qqarent-d ilaq ad tezyum awtuy d asfel n ɣuct. Donc, nekk dagi sxedmeɣ awtuy. Donc, dagi rriɣ zzit uzemmur, ad rreɣ aksum-nni ar daxel n tasilt, u ad s-rnuɣ lebṣel, ad as-rnuɣ akk iɛqaqen iɛqen, rriɣ-as lkemmun, rriɣ-as ifelfel aberkan, rriɣ-as lkurkum, rriɣ-as ras lḥanut. Après, ad ten-awiɣ akk ad qlun, umbeɛd ad d-uɣaleɣ u ad kemmleɣ yid-wen la recette. دوكا نبدا نوجد في المرقة تاعي، والحاجة الرئيسية في هذا الطبق هو لحم الأرنب ولا القنين ولا الدجاجة. لازم نذبحوه في الدار، يكون مربي في الدار ونذبحوه. هذه هي العادة تاعنا، هذه هما العادات القبايل. ومن بعد نزيدو له البصل. البصلة تكون إلا كانت كبيرة نقطعوها قطع صغيرة، ولا كانت صغيرة نديروها هكذاك، ونزيدو له زوج سنينات ثوم ونرابيوهم. ومن بعد نزيدو التوابل، درت الكمون، الكركم، راس الحانوت والفلفل الأسود. Dagi tura mi s-rriɣ ukli ayen ilaqen i tasilt-nni, ad ruḥeɣ ad t-awiɣ s afurnu i wakken ad iqyu bien uksum-nni, u ad kecmen akk les ingrédients iɛqaqen akk daxel, u ad d-uɣaleɣ u ad nkemmel la recette ensemble. هنايا كي نكملو كامل les ingrédients، الزيت والتوابل، وندوها للفرن باش يتقلى وباش تنسجم كامل les ingrédients مع بعضها وتجي المرقة بنينة. Dagi tura le temps yettewwa useqqi-nni, ad wen-d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef ɣuct, amek i fehmeɣ nekkini, amek i qelbeɣ u fehmeɣ. Ad wen-d-iniɣ belli lɣuct-agi yettkumaṣay si le 14 août ḥalama d le 2 septembre. Deg-s ifellaḥen jemɛen-d irkelli lɣella-nsen, jemɛen-d irden, jemɛen-d timẓin, ayen akk jemɛen i useggas. Donc dagi, mbeɛd xeddmen asfel n ɣuct, zellun awtuy neɣ ayaziḍ ṛebban deg uxxam, ccɣel d asfel i useggas iɛeddan, i wakken ad qablen aseggas ajdid i d-iteddun. Daɣen ad d-jemɛen deg-s lɣella nniḍen, ad d-teɣli tasmuḍi, ad d-jemɛen tibexsisin, ad ččen lkermus. Voilà, d'après amek fehmeɣ nekkini. Mbeɛd mi yeqya yakk useqqi-nni, ad d-neddem ṭumaṭic n tbewwaṭ, tagi la tomate-nni ma tecfam, d tin ad xedmeɣ yid-wen. Muqlet la couleur-ines, wellah ad d-teffeɣ lbenna useqqi-agi uṭerf uṭerf. Hnaya neḥkem uṭumaṭic concentré, u nzid-uha la sauce taɛna bac tetqella bien u bac teǧǧi bnina. Umbeɛd nzid-ulu lmelḥ. Après neḥkmu lxeḍrawat lbaqiyin, hnaya dart zrudiya u mɛa la courgette, qeṭɛethum qeṭɛa ṣɣar u nzidhum lmerqa. Mi s-rriɣ ṭumaṭic, ad ddmeɣ la courgette akked la carotte, ad s-ten-rreɣ, umbeɛd mi qyan akk ciṭuḥ daɣni, ad s-smireɣ ad t-merqeɣ ciṭuḥ, ur t-merriqeɣ arma d asawen, u t-ǧǧeɣ ad iqyu daɣni ciṭuḥ. Ad d-uɣaleɣ s abiṣar-nni, atan iwwa nnefṣ n tiwwin, ad s-t-id-smireɣ akken s waman-nni-ines, u t-ǧǧeɣ ad yeww ciṭuḥ di la sauce-nni, u ad d-uɣaleɣ ɣer. Teqla hadik lxeḍra mliḥ, nzid-ulu lǧelbana mkaṣra u nmerqu. Hnaya kima rakum tcufu, ki كانت المرقة تطيب، أنا وجدت الكسكس فتلته وهايلك واجد، والمرقة راهي تطيب على غرضها. Le temps-nni n wayeg ay yettewwa ubiṣar-nni, nekkini serseɣ-d lǧefna i wakken ad d-fetyeɣ seksu s wayes ay nečč usqi-nni. Donc dagi atan yewwa, ad t-id-ttxebbiyeɣ kan, ad t-id-ttheggiɣ i wakken mi yewwa usqi-nni ad t-id-serseɣ u ad t-id-swejdeɣ yid-s. Dagi atan kullec yewjed, aksum-nni yewwa, seksu-nni yewwa, asqi-nni yeffeɣ-d d udi, yeffeɣ-d d tamment, yeffeɣ-d ma ca Allah, ur ttizzitit ara, win ur t-nessewway ara s la façon-agi, xas ad t-isseww akkagi, axaṭer ad wen-d-iniɣ, yeffeɣ-d d aẓidan, d aẓidan. Akkagi ma twayem akkagi, asqi-agi ad d-tinim, xas yeḥma yeḥay, ad t-id-nesseww, u ad t-nečč. Ad wen-d-iniɣ, jerrbet-d la recette-agi, ncallah ad ken-teɛǧeb, ncallah ad yi-teǧǧem les j'aime, u ad yi-teǧǧem ṛṛay-nwen di les commentaires. أنا نقول لكم باللي la recette تاع اليوم خرجت بنينة، خرجت زبدة. أنا ننصحكم تجربوها بهذه الطريقة، إن شاء الله نلقى أجوبة ولا نلقى رايكم في les commentaires. ما تنسونيش ب les j'aime، ما تنسونيش ب les partages، ما تنسونيش بتعليقاتكم الجميلة اللي تطلع لي ال moral. Ad wen-d-iniɣ, ncallah, les traditions-nneɣ ur ttruḥunt ara, ncallah, les traditions kabyles dima ad qqiment, ncallah, ad nadit yakk timura. Ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah. راني وصلت la fin la vidéo، إن شاء الله les traditions تاعنا ما يروحوش، إن شاء الله دايما نحيوهم. خليتكم في أمان الله ومع السلامة.